be vibing like, hey, yo. All my bitches got real hair, chilling with the top down. Vítám tě u nás, ahoj. Ahoj. Křestní jméno? Lenka. Křestní jméno? Lenka. Leni, kolik je ti let? 24. Odkud jsi přijela? Z Prahy. Slyším, počúvam slovenský prízvuk. Som zo Žiliny pôvodne, ale bývam v Prahe už asi pol roka. Líbí sa ti tady? Hej, veľmi. Proč zrovna Praha? Prišla som sem kvôli kurzu vlastne ako make-up artista a rozhodla som sa, že tu vlastne ostanem rovno, pretože som sa aj tak chcela presťahovať. Takže... A Praha je pekné mesto, vždy sa mi to páčilo. Takže máš už momentálne nejakú práci? Momentálne je také brigádne, ale mala by som mať teraz nejakú, takže momentálne moc, no tak brigádne, občas. No a co děláš na brigádne? Robila som naposledy hostesku, alebo fotím ešte. Jsi zadaná? Nie. Bez dětí? Bez detí. Co tvoje koníčky? Rada sa venujem akože zdravej životospráve, že som vlastne vegán a ďalej potom tiež šport, ako nejaké behanie, cvičenie, yoga a také veci. A neviem, toho je strašne veľa. Potom filmy ešte ma zaujímajú. Pojďme k tvý budoucnosti, po čem ve svém životě toužíš? Momentálne by som chcela vlastne sa posúvať ďalej v tom make-upe, vlastne zlepšovať sa a v podstate pracovať na rôznych projektoch a tak. Momentálne to. Jak bys to chtěla v životě jednou dotáhnout? Aby som vlastne mohla pracovať sama na seba. Aby som nemusela v podstate mať niekoho nad sebou a aby som tvorila. Co je tvůj sen? Nebo tvé sny? No, splniť si všetky sny. To tak ľahko povedané. Neviem. Si to viacej. Za co se můžeš ve svém životě doteď pochválit? Úspěchy? No, neviem. Je něco, čeho ve svém životě lituješ? Snažím sa to tak nebrať, že by som niečo lutovala, pretože sa všetko malo stať kvôli niečomu. Pojďme k dnešku. Dneska si přijela, budeme fotit, ovšem čeká tě soft, což je kompletně nahá postava. Pojďme k tomu, jestli si už tuhle spolupráci fotila. Už som mala vlastne 2 fotenia, kde som v podstate mala niečo dole. Takže jak dlouho fotíš? Ja som začala asi tak 2014, že nejaké prvé fotenie úplne, čo som mala, to bolo vtedy. Pojďme k nějakým tvým mezím. Ty má každá modelka. My jsme agentura, která ti může nabídnout i erotiku. Bavím se spíš o natáčení erotiky v videích, ale pochopitelně ne každou modelku tohle to zajímá. Ale proč se vůbec o tom bavím? Honoráře za erotiku jsou markantně někde jinde než oproti fotkám. To je logické. Pověz mi tedy, kde jsou tvý hranice? Moja hranica je asi niekde tam, kde to začína byť moc také vulgárne a také strašne... Takže jdeme šli vidět nějaké detaily a podobně? No, asi to, hej, ale skôr také niečo ako... Čo možno na tých časopisoch, že to mi príde strašne moc prostě takých tých erotických, že to je strašne moc. Všetko ukáže. Erotická fotka, prostě to už ne, to už je moc. Keby to bolo umelecky spravené, tak to by som ešte brala. Že to sa mi páči ako nejaký umelecký akt alebo niečo také, ale akože nie také tajomnejšie. Takže prostě do té nahoty, kde je to ještě takový art, ano. Tak niečo. Pojďme k erotice zpátky šťourat. My jsme ji pracovně probrali, tam je to jasné. Ale ta erotika je dost důležitá se soukromí každého z nás. Kolik třeba procent ve vztahu pro tebe tvoří sex? Neviem, myslím, že tak možno... Neviem, či 50 mám povedať, že by to mohlo byť možno menej, ale akože je to asi dosť veľa. Jak často potřebuješ sex, aby si byla spokojená? Tak párkrát za týždeň asi. Jak nejdýl si už byla bez sexu? No aj rok, aj viacej možno. Jak dlouho? Aj rok a viacej.
Asi. Vyhledáváš sex na jednu noc? Velmi nie. Ty jsi říkala, že jsi aktuálně bez partnera. Ano. Máš však nějakého milence. Nie. Pojďme k tomu, co jako žena v sexu máš ráda. Například, jestli jsi na něžnější, tvrdší zacházení a tak dále. Ja si myslím, že je dobre to striedať. Teda aspoň osobne to tak beriem, že raz to môže byť také jemnejšie a zase... Co zkoušení nových věcí? Nemám problém, pokiaľ sa mi to zdá byť, že to chcem akože vyskúšať. A zkoušíš něco? Tak určite skúšala som niečo, ale keď ešte mám iné plány, že by som vyskúšala niečo iné určite. No a to bylo co? Napríklad na takom mieste ako neznámom a celkom také spontánne to bolo v podstate. Takže nějaké neobvyklé místo. Hej. Jakou máš ještě zkušenost s dalšími neobvyklými místy? Neviem, čo to mám akože konkrétne povedať. Ale tak mám pár takých skúseností, napríklad neviem, v obchode alebo tak. Oblíbený polovy. Asi tá klasická, misionárska, potom vlastne V kolika letech jsi měla první sex? myslím, že v 18. Kolik jsi měla doteď sexuálních partnerů? No to presne neviem, ale asi možno akože na to sa aj tak, že na jednu noc to bolo. Prosím, já Či tě sa- vůbec neslyším. Či sa na to aj to akože na jednu noc alebo podobne. Sexuální partner je s tím, s kým si prostě spala. No tak 10 asi, hej. 10? Předstíraš orgasmus? Niekedy. Proč ho předstíráš? Keď nechcem tomu človeku ubližiť. To myslel, že by nemal z toho potom stres, že vlastne som nemala. Ale nerobím to často. Máš pravidelný orgasmus? Väčšinou, hej. Zažila jsi už mokrý orgasmus? Čo to je? Mokrý orgasmus znamená, že při vyvrcholení stříkač. Tak to asi nie. Jak často masturbuješ? Neviem. Tak raz za čas. Řešíš velikost penisu? A pokiaľ to akože ovplyvňuje v podstate ten sex, takže inak nie. Musí být vyholený. Nemusí. Jak se stavíš k análnímu sexu? Keď som s niekým vo vzťahu, tak sa mi to zdá v podstate v pohode, ale akože na jednu noc nie. Měla jsi někdy ženskou v posteli? A chtěla by si zažít? Rozmýšľala som nad tým. Jsi submisivní nebo dominantní typ ženy? Myslím, že aj. A záleží na veľa veciach, na okolnostiach. Koukáš na porno? Tvůj nejlepší sexuální zážitek? Tak to bolo jednoznačne v Nemecku. Bolo to také neplánované v podstate na jednom castingu s jedným producentom, no a Takže to byl člověk, kterýho si vůbec neznala. Ale byl to iba sme sa poznali cez Skype. Ale bylo to natolik silný, že to byl tvůj nejlepší sexuální zážitek. Určite. Co nejhorší sexuální zkušenost? Proběhlo něco takového? Najhoršie mi príde asi to, keď ten človek nevie, čo má robiť. Tak akože nič také strašné to nebolo, ale nebolo to moc dobré. Máš nějaké nenaplněné erotické fantazie? Určite. Jaké? Napríklad sex prché. Aha. Alebo, neviem, niekde
skúšať kabinky, lietadle. Takže zase vyzkoušet nějaká neobvyklá místa. Asi ty místa. Zeptám se tě na nevěru. Býváš nevěrná, nebo respektive byla jsi někdy ve vztahu nevěrná? Bola, ale bolo to vlastne už ako keby taký koniec vzťahu, alebo sa ten človek ma tak naštval, že tak sa rozišli. Bolo to také, že som sa nahnevala a aj tak by som sa s ním odišla, akurát my neboli pri sebe, ale ináč akože nie. Řekla jsi mu to potom, když byl nevěrná? Nie, pretože už to nebolo treba. Dobře. Jinak teda nevěra neexistuje. Nie. Dobře. Já ti moc řeknu za odpovědi na mé otázky. Pojďme se teď konečně vrhnout na ty slíbené fotky. Se na závěr rozloučit, děkujeme. Bitch, don't kill my vibe. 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 Look inside of my soul and you can find gold and maybe get rich. Look inside of your soul and you can find out it never exists.